Уӕ сӕумӕ хуарз нӕ хъазар телевизормӕ кӕсгутӕ. Ачи бон нӕ студий ӕрцудӕй ӕййивддзийнӕдтӕ. Ме мкосӕг лӕхъуӕнтӕ уолӕфунбӕл фӕцӕнцӕ ӕма си сӕ куст дӕр ма ӕрбайронх ӕй. Фал ма тухсетӕ, дууебӕсти дзорун ба цӕй зин ӕй. Ечи ихӕс есун мӕхемӕ. Е мадта нӕ иуазӕгмӕ рахезӕн. Уотӕ фӕззӕгъунцӕ курдиадӕ, дан, ӕнӕхъиамӕтӕй нечи ӕй. Аразӕйтӕ ечи гъудий хӕццӕ. Уӕлдайдӕр хузӕгӕнӕги ацъагъуӕ Хуцау кӕмӕн раттуй, етӕ алли бон дӕр сӕхе ӕвзарунцӕ уорс тъаффи сӕргъи. Разӕгъгӕй мӕнӕн рӕстмӕ цъӕрӕмухст кӕнун дӕр зин фӕууй. Алкӕмӕн нӕ уайуй гъулӕггагӕн. Фал нӕ иуазӕг ба кӕд ӕригон ӕй, уӕддӕр е хузтӕ ӕнцӕ цӕмӕдес ӕма зӕрдӕмӕдзӕугӕ. Ӕма уӕ зонгӕ кӕнун Баширов Алани хӕццӕ. Алан, дӕ сӕумӕ хуарз? Райсом хорз. Дӕ социалон хузтӕмӕ дин ку бахизтӕн, уӕд дин си сӕрӕй финст ес, ома ӕз хузӕгӕнӕг нӕ дӕн. Цӕмӕ ниффинстай уотӕ, кӕд ӕма ӕдӕ хузӕгӕнӕг? Нывгӕнӕг нӕ дӕн, фӕлӕ зонын, ӕрдзӕй мӕм ис еуцы хабар лӕвӕрд. Ома ахуырбон не скодтай? Кодтон ахуыр дӕр, кодтон художественный училищейы ахуыр кодтон, фӕлӕ йӕ нӕ фӕдӕн ахуыргонд. Мӕн нӕ фӕндыди уырдӕм поступат кӕнын. Нырма скъоладзау куы уыдтӕн, уӕд мӕ, куыд зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕ бӕсты рауынаффӕ кодтой, поступить дам скӕуырдӕм мӕ сын ӕз дзырдтон, ӕз ацы хабары мидӕг ну, дарддӕр дзы нӕ архайдзынӕн. Куыд ӕй зӕгъон, мӕнӕн дӕ цӕуы уыцы куыст мӕ зӕрдӕмӕ мӕм куы рцӕуы, уӕд фӕкӕнын исты. Афтӕ та нӕ. Ома ӕцӕгӕйдӕр уотӕ рауадӕй, ома Хуцауджын равардта ачи курдиадӕ, фал си ӕнхӕст нӕ пайда кӕнис. Есотӕ зӕгъӕн. Хорз, о, раст зӕгъыс, хорз дзы нӕ пайда кӕнын. Ма цӕмӕ? Фылдӕр, ма, куыд ӕй зӕгъон, нӕ мӕм фӕцӕуы. Ома гъӕуама адӕмы есчи уӕлтӕмӕнад ӕрцӕуа, ма уӕд есчи ниххузӕг. Мӕхи нывгӕнӕг уый тыххӕй нӕ хон нывгӕнӕг, цӕг нывгӕнӕг чи у, уый уымӕй цӕргӕ кӕны. Уый бон-изӕрмӕ ёсы куыст кӕны. Мӕхи куыд фӕнды, афтӕ саразын. Ма дин куд фӕууй, бадис, ӕнӕнгъӕлти мадӕмӕ ӕрцӕуй хузӕ кӕнун, ӕви куд фӕууй? Вӕййы ӕрцӕуы мӕ уӕд бацӕуынмӕ, исты райдайын ныв кӕнынмӕ. Вӕййы мӕм куы нал фӕцӕуы, уӕд ӕй ныууадзын. Мӕ та афтӕрдӕг кондӕй дӕр баззайы. Енур дин дӕ социалон хузти дӕ куститӕмӕ ку ркастӕн, уӕд байлӕдӕрдтӕн ма фулдӕр дин ӕнцӕ мӕнӕ нӕ горӕти Дзӕуӕгигъӕуи хузтӕ. Е уотӕ куд рауадӕй? Мӕ фӕстаг куыстытӕ сты, раст зӕгъгӕйӕ, нӕ республикӕимӕ баст. Уарзын мӕ фыдыбӕстӕ, патриот схонон мӕхи или куыд мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуынц мӕ Радзорай енрион мын О, мӕнӕ ацы ныв кӕйдӕр ныв у. Уӕйгонд у. Йӕ хицау ӕм нӕма ӕрбацыди, мемӕ рахастон зӕгъон, бынтон афтид къухӕй куыд ӕрбацӕуон. Афтӕ мӕ Адӕмӕн сӕ зӕрдӕмӕ о фӕцыди, мӕхӕдӕг дзы цыдӕр хъуыды кӕнын, куыд ӕй зӕгъон. Удта ма куыдӕй бафеппайдтон, уотемӕй уарзыс Цойы музыкӕ, нӕ? Цойы музыкӕ, о, йӕ фанаттӕн тынг алы ран дӕр ӕй у казачкӕн Цойы. Айдӕр Нӕхи Дзӕуджыхъӕу. Тынг, тынг аив ныв у. Мӕхи йӕ хъуыдытӕ вӕййы афтӕ машинӕйы фӕцӕйцӕуын, къам сисын, дарддӕр исты мӕхӕдӕг уже бафтауын. Тырыса дӕр уырыссаг тырысайы бӕсты, конечно, нӕхион дзы сныв кодтон. Мӕ ахӕм нывтӕ мӕнӕ ӕрыгон адӕмы зӕрдӕмӕ тынгдӕр цӕуынц. Вӕййы афтӕ ацы нывтӕ уыди, вӕййы мын афтӕ райдыдтон ныв кӕнын иу цыдӕр мӕ мӕ зӕрдӕмӕ нӕ сӕумӕ йӕ сӕрыл вӕййы ма ӕндӕр, ӕндӕр исты дзы райдайын ныв кӕнерӕ ацы нывӕн йӕ хабар афтӕ мӕнӕ дзы дӕрдты дӕр машинӕ дӕр ма зыны. Ома уӕлейыл ног цыдӕр сныв кодтай, нӕ? Афтӕ уӕддӕр дзы фӕстагмӕ цыдӕр рауайы. Рӕсугъд. Ӕр уымӕй размӕ та, иу-дӕс азы размӕ Мӕ зӕрдӕмӕ цӕуынц Магрезки Лехсаевы куыстытӕ бирӕ уарзын. Ер мын ацы ныв уый куыстытӕм гӕсгӕ конд. Ай тынг зӕронд. Ай нырма ныв кодтон 15 азы. Дыууын 15 азы, о. Адон дӕр раздӕр дӕр арызтон. Раздӕр арызтон ахӕм цыдӕртӕ дӕр. Адон дӕр тынг рагӕй скодтон. Ӕфсадмӕ дӕр нӕма ацыдтӕн Одермӕ. Ӕфсадмӕ нӕма ацыдтӕн, мӕ сӕ аразын райдыдтон, мӕ ӕрдӕгкондӕй баззадысты. Мӕ куы ссыдтӕн, уӕд сӕ кӕронмӕ скодтай. Кӕронмӕ сӕ скодтон. Енур дӕмӕ цӕхуӕн ӕнкъарӕнтӕ фӕууй дӕ зӕрди, хузӕ кӕнун дӕмӕ ку фӕццӕуй, уӕд? Гъенур кӕсӕ, мӕнӕ зӕгъис, надбӕл фӕццӕун фӕйдтон машинӕ, хузӕ ин исистон, уой фӕсте ӕрбацудтӕн ма ниххузӕ кодтон. Кай зонуй фӕддинуй уотӕ ма чидӕр рӕсугъд ӕрдзӕ фӕйдтай, кенӕ рӕсугъд адӕймаг фӕйдтай, ма дӕ бафӕндадтӕй исхузӕ кӕнун. Фӕууй уотӕ? Уымӕ нӕ зӕгъын вӕййы афтӕ иу ныв кӕнын райдыдтон мӕ ӕндӕр исты дӕр ма вӕййы мӕ уыцы нывимӕ баиу кӕнын. Иу нывӕй цалдӕр саразын. Гъенур фӕстаг хатт ма дин чи адтӕй, уӕхӕн ма дӕ деси чи бафтудта? Ер социалон хуызты мӕнӕн дзы ӕрмӕст нывтӕ нӕй, фӕлӕ ма царды мидӕг уарзын ахынджылӕг кӕнын, уарзын исты худӕг ролик сисмӕ, йӕ баппармӕ. Мӕ бафысджытӕ афтид нывты тыххӕй не сты, фӕлӕ... Ома, расы ходун кӕныс? Афтӕ, ӕвӕццӕгӕн, дзӕбӕх сӕм фӕкӕсы, ӕвӕццӕгӕн, уыдӕттӕм бакӕсын. Енур дӕ социалон хуызти арӕхтин фӕууй фӕйнӕн, ӕвӕджи де мбӕлтти фӕййесис, нӕ? О. Енур дӕуӕн ӕмбалджийнадӕ, ӕвӕджи устур аргъ кӕнис ӕмбалджийнадӕн? Дӕуӕн че дӕ царди ӕмбалджийнадӕ? Ме мбӕлттӕ кӕддӕриддӕр вӕййынц мӕ фарсмӕ. Загътон сын, зӕгъын, мӕ ардӕм фӕхуыдтой телевиденимӕ. Мӕ сын, зӕгъын, нӕ комын. Мӕ мын йе уыдон радтой йед Ныфс. Ныфс, уӕдӕ куыд, дам, хъуамӕ ма ацӕуай. Бирӕтӕ, дам, уырдӕм фӕтырнынц, о, равдисой нӕ телевизорӕй, зӕгъгӕ. Дӕумӕ та, дам, сӕхӕдӕг ӕрбадзырдтой ӕмӕ, дам, куыннӕ бацӕуыс, дам, дзӕсгом нӕ дӕ, уымӕ, зӕгъын, хурмӕ гӕнӕн нал уыди мӕ. Гъенур ӕвӕджи ханцаутӕ дӕр фӕууй ма де мбӕлттӕй еске фӕффӕндуй уарзони зӕрдӕ балхӕнун ма дин фӕццӕгъуй ести ин исхузӕ кӕнай. Фӕууй уӕхӕн хабӕрттӕ? Йӕ цӕмӕй сын сныв кӕнон исты? Алыхуызон хабӕрттӕ вӕййынц. Афтӕ дӕр ӕрбадзурынц мӕм адӕммӕ. Гӕнӕн ис ёсмӕ ёсы ран сныв кӕн нывмӕ ма дзы мӕхи машинӕмӕ. Лӕппу дӕр йӕхӕдӕг загъта, прибор дам мын дзы сныв кӕн. Сныв ын дзы кодтон, йӕ дзы цы фыстытӕ уыдонӕй дӕр цыдӕртӕ загъта. Йӕхи хъуыдытӕ. Йӕхи хъуыдытӕ. Мӕн мӕ мӕхӕдӕг ӕй бафарстон. Джон, дӕхи хъуыди дӕр цы иудӕттӕ зиан зӕгъыс, сӕ зиан ныффысдзынӕн. Зиан дӕ зӕрдӕмӕ цыдӕр ныхӕстӕ цӕуынц мӕ. Енур дин дӕхецӕн дӕ зӕрдӕмӕ фулдӕр хӕстӕгдӕр цӕхуӕн къабазӕй чи уарзис хузӕ кӕнун? Ома байлӕдӕрдтӕн нӕхе горӕт уарзис хузӕ кӕнун, фал ма чи уарзис уомӕй фӕстӕмӕ хузӕ кӕнун? Ӕрдзӕ, кай зонуй, нӕ? Фулдӕр уарзын мӕнӕ афтӕ горӕты къуымтӕ сныв кӕнын, хӕдзӕртты йеддӕмӕ хӕдзӕрттӕ уарзын сныв кӕнын. Ма дзы мӕхицӕй бафтауын алы уӕлдай митӕ. Рядон афтӕ ис схонӕн. Загътай, Магрезы хузтӕ берӕ уарзис. Иристони ма ӕвӕджи берӕ хузӕгӕнгути хӕццӕ дӕ зонгӕ. Фулдӕр ма кӕмӕ цӕуй дӕ зӕрдӕмӕ? Кай зонуй, нӕ телевизормӕ кӕсгутӕ кедӕр нӕ зонунцӕ. Кӕй зон, Зӕгъдзынӕн Хайб Ибрагимы тыххӕй. Художественный училищейы куы ахуыр кодтон, уый уыди нӕ скульптурӕйы ахуыргӕнӕг. Мӕнӕ горӕты Штибайы цы нардистытӕ и, уыдыстӕм мах первый курсы дыууын дӕсӕм аз уыди, мӕ сӕ уӕд арӕзта. Мӕнӕ йӕ мастерскоймӕ фӕхуыдта первокурсниктӕ уыдыстӕм ӕмӕ мын афтӕ бацыдыстӕм ӕмӕ бирӕты уырнгӕ дӕр нӕ фӕкӕны, фӕлӕ йӕ рӕзты куы фӕцӕуӕм, уӕд сын сфӕзӕн ай ацы памятниктӕ мӕ преподаватель скодта, зӕгъгӕ, скульптурӕйӕ. Мӕ зӕгъын, йӕ амысты уый диссаг нӕу, фӕлӕ цы зӕгъын, мӕнӕ куы арӕзта, Нырма ӕлыгы хуылфы зӕгъын куыд уыдысты ӕрдӕгкӕндты тедтӕй, афтӕмӕй дӕр сӕ зиан федтам мах. Енур дӕу ба нӕ фӕндадтӕй дӕухӕн ести устур куст искӕнун? Горӕти ка байзайа, нӕ? Куы бафӕндыдаид, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, афонмӕ. Ма цӕмӕннӕ? Ага, нӕ зон. Райбыл гъуди кӕнай куд хуарз уодзӕй, ести куст искӕндзӕн ӕма адӕн дзордзӕнцӕ, мӕн ӕй баскодта Баширов Алан, зӕгъгӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ дӕ гъӕуй рагъуди кӕнун. Хъӕуы, хъӕуы. Ма чи адтайдӕ? Енур фадат дин ку адтайдӕ, уӕд чи скодтайсӕ цӕхуӕн скульптурӕ? Мон изон нӕ хъуыды кӕнын хъӕуы. Кай зонуй Нарти кадӕнгитӕ еске, нӕ? Ӕвӕццӕгӕн, национальный исты. Охӕн гъудитӕ ба дӕмӕ нӕ фӕууй, кай зонуй ма мӕнӕ сувӕллӕнттӕ еске сахур кӕнун, хузӕ кӕнунбӕл. Ома, фӕд ниууадзун. Нӕ сыхы сывӕллӕттӕ дуармӕ куы рахизын, ӕмӕ куы фенынц, уӕд мӕм дардӕй фӕлидзынц. Бирӕ мӕ уарзынц, мӕ сразу нӕхимӕ дӕр бацӕуынц мемӕ. Мӕ зонынц ӕй, же нывтӕ кӕм сты, ӕмӕ сӕм фӕракӕс-бакӕс кӕнынц, дзӕбӕх сӕм фӕкӕсы. Сӕхи мгары хуызӕн дӕн семӕ. Афтӕ куы мӕ фенынц, уӕд мӕм сразу ӕрбалидзынц, мӕ фӕзӕгъынц, научи нас рисовать. Иронау дзурын нӕ комынц, нӕ, уый тыххӕй сӕм постоянно дӕр. Ӕдзухдӕр сӕм хыл фӕкӕнын. Енур кай зонуй, нӕ телевизормӕ ачи сӕумӕ кӕсунцӕ уӕхӕн адӕн, уӕхӕн ӕригон фӕсевӕд, кӕцитӕ федӕни сӕ фӕндуй хузӕ кӕнун. Ма син ести зӕгъай, цӕмӕй сӕ гъӕуй райдайун? Фӕндон сӕм уӕд се ппӕты фыццагдӕр. Мӕ дӕ куы фӕнда, уӕд дын алцыдӕр рауайдзӕни. Удта гъӕуама ӕвӕджи дӕхебӕл косай, цӕмӕй дин мӕнгъатӕ рӕсугъд райдайонцӕ уайун. О, ӕз куы ахуыр кодтон, Ирӕдон сты ацы нывтӕ иууылдӕр кӕттаг ахорӕн краскӕтӕ, уыдон уырыссагау масленитӕ. Ӕз цы факультеты ахуыр кодтон, декоративно-прикладное искусство, фылдӕр скульптор, там ювелиркӕйы хабӕрттӕ, ковка. Мӕ мах та нӕ ныв кодтам кӕттаг ахорӕн краскӕтӕй. Мӕ ус живописецтӕм бацыдтӕн мӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынгдӕр ацы хабӕрттӕ ну уарзын, скульптурӕтӕ тынг хуыздӕр уайынц. Фӕлӕ мӕхи фӕндыди мӕн дӕр кӕттаг ахорӕн краскӕтӕй. Мӕ афтӕ хца бамбырд кодтон, ацыдтӕн мӕ балхӕдтон мӕхицӕн кӕттаг ахорӕн краскӕтӕ, кӕттаг дӕр аивӕзтон, фӕйнӕджытыл куы фӕзӕгъынц. Мӕ райдыдтон фӕлварын. Алан, ачи сӕумӕ мӕн хъӕбӕр ис цӕмӕдес кодтай, уомӕн ӕма ӕвӕджи мӕнӕ куд загътон, ӕз цъӕрӕмухст кӕнун дӕр нӕ зонун. Гъенур мӕ хумӕтӕг бӕласӕ ку фӕгъгъӕуй мӕ кӕстӕрӕн исхузӕ кӕнун, уӕддӕр мин нӕ фӕууайуй. Е ба уобӕл дзорӕг ӕй, ӕма Хуцау дӕуӕн равардта ечи хуарзджийнадӕ, ма дин равардта зонундзийнӕдтӕ, цӕмӕй адӕни зӕрдитӕ рохс кӕнай. Мах зӕрдӕ дин зӕгъуй, цӕмӕй федӕни дин устур ӕнтӕстджийнӕдтӕ куд бантӕса, ма дин нӕ горӕти дӕр де скульптурӕ дӕр куд фӕййинӕн, рагъуди кӕнӕ е хуарз адтайдӕ. Бузныг, бузныг. Еу темӕй ӕхцӕуӕн нин адтӕй дӕ хӕццӕ базонгӕ ун. Дӕу бон дӕр ӕй нӕ телевизормӕ кӕсгутӕн райарфӕ кӕнун. Стыр бузныг уын зӕгъын, ардӕм мӕ кӕй фӕхуыдтат, уый. Уырнгӕ дӕр мӕ нӕ кодта фыццӕгты зианмӕ, кӕд хынджылӕг кӕнынц. Ныр сӕгӕй уыди Ермӕ ноджы фылдӕр адӕм базондзысты. Се ппӕтӕн дӕр стыр бузныг, сымахӕн дӕр стыр бузныг. Бузныг, Алан, бузныг. Уӕ сӕумӕ хуарз. Аци бон ба уин равдесдзӕнӕн лаузиктӕ куд ракӕндзиан, уой. Лаузиктӕ сӕ цӕмӕ хонун? Дигоронау куд ӕй оладушкитӕ или блинчикой нӕ зон, иронау ба лаустӕ. Ма сӕ ба лаузиктӕ хонун. Банагъаудзӕнӕй кефир, мӕнӕн ӕй 2,5%. Фал уӕ цӕйбӕрцӕ фӕндуй, уойбӕрцӕй кӕнтӕ. Просто куд жирный дӕр уа. Айкӕ, Так, фӕндӕ кодтан. Сӕкӕр. Сӕкӕр еу дууӕ устур едуги кӕд адгин уарзетӕ, уӕд ибӕл фулдӕр кӕнтӕ. Удта ӕз кӕнун еунӕг минкъий порцибӕл, сумах ба фӕндуй, уӕд ӕй ӕрдӕг кефири банкӕбӕл никкӕнтӕ, бахатир кӕнтӕ месин. Или ба ӕгас месини пачкӕбӕл дӕр. Так, райбӕл кӕндиан сода, минкъий едугирдӕг, уомӕн ӕма нӕ порци ӕй минкъий берӕбӕл нӕ гъӕуй, кенӕ ба ин содадӕ кӕндзӕнцӕ. Масло подсолнечный. Царвӕй схонун нӕ зонун. Масло подсолнечное. Уой дӕр кӕнун къинсӕмӕ, табаймӕ нӕ кӕнун, цӕмӕй нин жирный ма уонцӕ. Так, уой дӕр ракодтан. Ма нур ба миксерӕй рацӕгъдзиан. Фӕндуй уӕ просто венчикӕй дӕр рацӕгъдетӕ. Еу минкъий рахъӕлӕба кӕнӕн. Бафтаудзиан цӕнхӕ. Буквально мӕнӕ щепоточку минкъий едугирдӕгӕн гъезуй уой дӕр. Уой хӕццӕ бабӕй размӕнтдзиан. Мӕбӕл нур ба ракӕндзиан инсад. Мӕнӕн ӕй стакани дзаг, фалӕ цӕстӕмӕ гӕсгӕ кӕнтӕ, уомӕн ӕма нӕ къинсӕ гъуама уа дзӕбӕх бӕзгин хъаймагъи хузӕн. Так. Нӕ табай ратавдӕй ӕма фӕццӕуӕн нӕ лаузиктӕ фицунмӕ. Е нур ба сӕ фӕззилдзиан иннердӕмӕ нӕ лаузиктӕ. Мӕнӕ ракӕсайтӕ ци рӕсугъд нин ӕнцӕ уомӕ. Так, нур ба сӕ фелвасӕн тӕбӕгъмӕ. Еуойадӕбӕл нӕ лаузиктӕ ӕнцӕ цӕттӕ. Хуӕргӕ ба сӕ цӕй хӕццӕ фӕндуй хӕццӕ хуӕретӕ. Махмӕ сӕ фӕххуӕрунцӕ малини варени хӕццӕ, хъаймагъи хӕццӕ, сгущенки хӕццӕ. Уӕ зӕрдӕ цидӕр зӕгъуй хеуй. Куд ӕй федтайтӕ, уӕхуӕдӕг уотемӕй ачи сӕумӕ дӕн ӕнӕ ме мкосӕгӕй. Ӕма мин еумӕнкъӕй ӕнкъардӕй ӕнахурӕй. Исфӕндӕ кодтон рӕвдауӕндонӕ бабӕрӕг кӕнун, уоми мӕ сабийтӕ байгъӕлдзӕг кӕндзӕнцӕ. Фӕндуй нӕ сӕ хӕццӕ есчитӕ исхузӕ кӕнун. Мадта сумах дӕр ма кумӕ фендӕуотӕ ӕма уӕ хонун мӕ хӕццӕ. Фӕццӕуӕн. Мӕнӕ хауха лӕвӕртти хӕццӕ ӕрбацудан ачи бон сувӕллӕнттӕмӕ. Нуртӕккӕ хузӕ кӕнджинан ӕма сӕмӕ фарстатӕ февӕрджинан. Цӕуӕн. Сывӕллӕттӕ, уӕ райсом хорз! Бакӕсут-ма, цавӕр лӕвӕрттимӕ уӕм ӕрбацыдтӕн. Абон истытӕ сныв кӕндзыстӕм иумӕ? Ӕмӕ ма цы ныв кӕндзыстӕм? Хур. Хур. Чи ма, ноджы ма цы зонут ныв кӕнын? Хур, стӕй дидинджытӕ, стӕй ма цы бӕлӕстӕ зонут? Цавӕр бӕлӕстӕ? Сыфтимӕ? Хорз. Гъемӕ уӕдӕ ахӕм конкурс скӕнӕм, чи рӕсугъддӕр хур сныв кӕндзӕн. Баныхас кодтам? Ӕмӕ Райсӕм мӕнӕ ахӕм мелтӕ. Цавӕр хуызтӕ уарзут, радзурут ма мын ӕй. Иронау цавӕр хуызтӕ зонут? Бур, ноджы, кӕрдӕг хуыз. Цавӕр хуыз ма вӕййы? Бур, сырх, о, морӕ, сау, нӕ? Хорз. Хорз. Хур та цавӕр хуыз вӕййы? Бур, бур. Ӕмӕ райсут, кӕй цахӕм хъӕуы? Так, райсут, райсут, тагъддӕр, тагъддӕр. Опа. Райстат? Куы нӕ уын сфаг уа, уӕд сӕ иумӕ афтӕ фердӕг кӕнут. Зӕринӕ, радзур-ма, ды, ӕвӕццӕгӕн, рагӕй кусыс сывӕллӕттимӕ, нӕ? Мӕгӕр ныййарджытӕ ӕрвылбон дӕр дзурынц, ома сывӕллӕттӕ иронау нал дзурынц, зӕгъгӕ. Ды та уыцы хабарыл цы хъуыды кӕныс? Рӕстӕг куыд аивта? Рӕстӕг аивта афтӕ, ӕмӕ сывӕллӕттӕн тынг зын у, тынг зын у иронау дзурын. Уымӕн мӕ хӕдзары дӕр ныййарджытӕ дзурынц семӕ, уыдонӕн ӕнцондӕр куыд у, афтӕ. Мӕ уыдон дӕр сӕ бон куыд у, куыд нӕ ӕмбарынц, афтӕ ныхас кӕнынц. Мах ам тынг арӕхсӕм, цӕмӕй райдайой дзурын иронау, ӕмбарын, бирӕтӕ ӕмбаргӕ дӕр нӕ кӕнынц, уырыссаг сывӕллӕттӕ дӕр нӕм и нӕ къорды. Мӕ нӕ бон куыд у, афтӕ архайӕм. Ды дӕ куысты тӕккӕ фылдӕр цы уарзыс, йӕ кӕцы хай? Мӕнӕ сывӕллӕттимӕ дзурын. Сывӕллонӕн куыд растдӕр ӕм у бакъахдзӕф кӕнын, цӕмӕй ардӕм зӕрдӕргъӕвдӕй райдайа цӕуын, куыд дӕм кӕсы? Дыууӕ къуыритӕ мӕнӕн нӕма цӕуынц. Абон дӕр ӕртӕ ӕртӕ адӕймаджы фӕсабыр кодтам, ӕрбадын сӕ кодтам нӕ хъӕбысы, фӕ фӕныхӕстӕ кодтам. Кӕстӕр нал стут, уже рахызтыстут хистӕр къордмӕ. Хъуамӕ уӕхи дарат гыццыл ӕндӕрхуызон, хъуамӕ кӕстӕртӕн вдисӕм мах Дӕнцӕг, нӕ? Дӕнцӕг, о. Ма куыд уынут афтӕ, дыууын адӕймагмӕ нӕ сты. Мӕнӕ цы рӕсугъд хур кӕнынц. Цы рӕсугъд хур дын и! Цыдӕр ын ахуыр дын у. Цы уарзы? Ангелина, мӕ мын айта судзагъмӕ. Это стол с вентилятором. Цавӕр мультиктӕм уарзыс кӕсын? Гӕдытӕ ма куыйтимӕ? О, уарзыс? Куыйтӕ ма гӕдытӕ уарзыс? Ма сын хӕринаг дӕр раттыс? Уарзыс садикмӕ цӕуын? Ма цытӕ фӕкусут садиккы? Фӕхӕрӕм, фӕфынӕй кӕнӕм. Хӕргӕ дӕр фӕкӕнут? Ма цытӕ фӕхӕрут, радзурут. Супытӕ, каши. Ма тӕккӕ фылдӕр та цы уарзыс хӕрын садиккы? Каша. Каша? Адджын каша? Чай уарзыс? Во. Ис дӕм хӕдзары гӕды кӕнӕ куый? Во. Цавӕр? Коричневый мӕ белый. Коричневый мӕ белый мӕ сӕ нӕмттӕ та куыд сты? Мира мӕ песик. Мира мӕ песик? Мӕ дын сӕ чи балхӕдта? Мӕ деду. Мӕ дӕ мыггаг кӕмӕй у? Хугатӕ. Хугатӕй? Горӕты цӕрыс? Ногиры. Ногиры цӕрыс? Телевизорӕй дӕ искуы равдыстой? О. Кӕд? Пятницӕмӕ федтой. Ногирӕн салӕмттӕ рад. Ногирӕн салӕмттӕ. Привет дӕр сын акӕн. Уарзын ӕз рӕвдауӕндон, Хъӕлдзӕг у мӕ бон, Нал кӕуы мӕн уырдӕм хонын, Ыс фӕндаг мӕхӕдӕг зонын. Хъӕлдзӕг зарӕгтӕ кӕнӕм ӕнӕ фыд, ӕрбакӕд, ӕнӕ куыты-куыты Диссаг, диссӕгтӕ фӕстӕ-фӕсте бакӕтӕй, Бакӕсут мӕ хордӕттӕ, сӕ тӕккӕ задӕн бакӕтӕй, дуӕрттӕ тӕккӕ задӕн бакӕтӕй. Кама цы рӕсугъд нывтӕ кӕнут, тагъддӕр кӕнут, ӕнхъӕлмӕ нӕм кӕсынц. Тынг хорз. Ды цы сныв кодтай, Дана? Ӕмӕ радзур-ма, цы ныв кӕныс, о? Бӕлас, цы ма сныв Сабитӕ, ирон нывтӕ фӕуадзут, мӕ ма рауайут ардӕм, иу гыццыл нӕ уӕнгтӕ айвазӕм, рауайут ма, рауайут ма, рауайут. Саби, саби, ды гыццыл дӕ? Саби, саби, ды пурти дӕ? Сӕрӕндӕр гӕпп кӕнут, рӕвдздӕр ноджыдӕр агӕппытӕ кӕнут ноджыдӕр. Тынг хорз афтӕ. Саби, саби, ды тути дӕ? Дзӕбӕх хорз, о базыртӕ тилут, рӕвдздӕр, рӕвдздӕр. Тынг хорз. Саби, саби, ды тӕрхъус дӕ? Саби, саби, ды арс дӕ? Тынг хорз. Радзырдтон уын ӕз рӕстытӕ, уый? Тынг хорз. Рагӕй кусын, 20 азы кусын рӕвдауӕндоны. Мӕ куыст мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, уарзын сабитимӕ архайын. Мыдыгъир сразӕнгард кӕныс 20 азы ам кусын? Сывӕллӕттимӕ зын у, ӕвӕццӕгӕн. Сывӕллон, сывӕллон дӕтты рухс циндзинад. Ӕз дӕр цингӕнгӕ фӕцӕуын рӕвдауӕндонмӕ. Мӕ сывӕллӕттӕн уарзын семӕ архайын, исты сын раттон, исты сын бацамонон. Ныр афтӕ фӕзӕгъынц, ома, дам, ӕрыгон фӕсивӕдӕй, дам, рӕвдауӕндӕттӕм кусынмӕ ничи цӕуы, зӕгъгӕ. Уый тыххӕй та цы хъуыды кӕныс? Ис ахӕм хабар дӕр дзы ис. Ӕвӕццӕгӕн сӕм зын фӕкӕсын ӕй зонын. Куыст фыццаг сӕм ӕвӕццӕгӕн зын фӕкӕсы. Адӕймаг куы рбацӕуы мӕ куы акуса гыццыл йӕ зындзинад Куы ахиза куы ахиза, уӕд фенцондӕр уыдзӕн ӕмӕ уый дӕр цингӕнгӕ йӕ куыстмӕ цӕудзӕн, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ нырма не мбарынц. Ӕрвӕццӕгӕн уӕд афтӕ дӕр вӕййы ма ацы сывӕллӕттӕ ӕвӕццӕгӕн иу дыууӕ азы ма скъоламӕ ацӕудзысты. О, скъоламӕ ацӕудзысты. Мӕ дын уӕд кӕмдӕр зын нӕ вӕййы, уал азы семӕ куы вӕййыс, уӕд? Зын мын вӕййы цӕуын, фӕархайӕм семӕ. Ӕхсызгон та мын цы вӕййы, скъоламӕ куы бахизынц мӕ сын уым ахуыргӕнӕг сӕ куы бафӕрса, чего сахуыр кодта ирон ӕвзагыл, уый мын вӕййы ӕхсызгон. Цы сын радтам, уый скъолайы равдисынц, уый та мын ноджы ӕхсызгон вӕййы. Ерма радзур, сымах ацы ран сывӕллӕтты ахуыр кӕнут ныв кӕныныл, уый куыд вӕййы, гыццылтӕ вӕййынц мӕ сӕ куыд хъӕуы растдӕр сахуыр кӕнут, тыххӕй ма нын радзур. Скъолайы агъоммӕйы сабиты мах нӕ ахуыр кӕнӕм, цӕмӕй рӕсугъд ныв кӕной. Мах сын фадат дӕттӕм йӕхи равдисынӕн, цӕмӕй хъуыды кӕна. Стӕй сабитӕ нывгӕнгӕйӕ ӕвдисынц сӕ зӕрдӕйы уаг. Хуызтӕм гӕсгӕ йӕм бамбарӕн ис, цавӕр зӕрдӕйы уаг ын ис, уый. Тар хуызтӕ мӕсты куы вӕййынц, уӕд фӕныв кӕнынц тар хуызтӕй. О, хъӕлдзӕг куы вӕййынц, уӕд та ирд хуызтӕй алыхуызон. Ома ис дзы психологи дӕр, нӕ? О, о, уӕдӕ ӕвдисынц сӕ зӕрдӕйы уаг афтӕмӕй. Сӕйрагдӕр та уый у махӕн, ӕмӕ сабитӕ архайынц, нӕ тӕрсынц рӕдийын, уымӕн ӕмӕ рӕвдауӕндоны фыццагдӕр у йӕ процесс сывӕллон цӕмӕй фӕндайа ныв кӕнын. Ачысыл мин сувӕллӕнтти хӕццӕ рарветун адтӕй хъӕбӕр ӕхцӕуӕн, ӕцӕгӕйдӕр ми мӕ зӕрдӕ байгъӕлдзӕг кодтонцӕ. Ӕма сувӕллӕнттӕмӕ кӕсгӕй адӕймагмӕ ӕ зӕрди райгуруй чидӕр ӕнахур ӕнкъарӕнтӕ. Сумахӕн дӕр мӕ зӕрдӕ зӕгъуй, уӕ зӕрдӕ кӕддӕриддӕр уӕд рохс, уӕ кӕстӕртӕй ба уӕ зӕрдӕ ирайӕд. Ӕма уин зӕгъун, нӕ иннӕ фембӕлдмӕ.